Дедикулмасе воен магар дающий конкурс российский лучший муниципальная практика санил конкурс участвовал 12 аж первое место шош с того что 1600 команды уkaha лучше чани удална цани даже первая из моей республики юакамбу аж что я агар банду из санил конкурс каха вы участвовать тоже призовое место шош вы мелду низ не дахало гойте то из лазо поболдо дохали поча амадаже не будет я вы каху шмасу направление шка надо что вы دحلري لاخ بيت احلري اتزوج وتيشوي والمغار وبوچو نظاماتوش يش يوقني مانيو образование اصلا مسؤول направление حال هو وبوچو چونگون دا شوسن وجري يجري دولش وتاني ايگر باندولش ديكچاورش داگويت زيلم سزامو شو ديبارتمنت شون ديكنا وستو الله يتسونر شتي داو شو وتدا شتي قاعد ريزولوشن مثلا دالدي ايبركتي ولا اسمه ديل سويل طبعا تبعتين والله руководитель دادوش خش يقيش نا وصليش خلش والله بيقول دون قيش ريجون حلا ياك ام قول عايش وبدير باشينش تنا يوق мотивация خلش عمل بتشو مصو направление بس образование قول شو مصو يوش الأصل يوش تزدواتي شو تح مصو لا لا سدي يوش حال عربو شو يعني وصليش لا صار يقوم دلور داتر ونا ديل سويل بعد عبرتي يحر أحتو دقيقنا أحتو motivatsiya يلر وطولم باق بيش خلر بيلقل داخر هند ألشة داخل شرش قاعدة من أقوش تكودو ورغالة مصو statistics داخل حلقر متشوش حيو شو هون داخل زنيخسن دوخ جوبل دويت هون خوش در كي أو خلت سخلق هون طولم باق نبيم هون خزنيخسن بوق لوك أم بويس دال داع بيرك تويل ديل ريس وليل زن ديل أخ قنديل إيش طول مشبوش حدو ودوفو دال ой тавежри ижриду дал мола цани разберта ишт ой нохчичу юакачу дагуч мосу конкурска мосу мете участвовать теш ой горду койке дал мола дел резолюшн масала. Распоряжением главы Чеченской Республики за заслуги в развитии Чеченской Республики, высокий профессионализм, проявленный при исполнении служебных обязанностей, безупречную и добросовестную работу награждается почетной грамотой главы Чеченской Республики Хасаева Мария Ткюриевна, заместитель начальника департамента образования мэрии города Грозного.